Ministériu Saúde sei la dada hikas karta sirkulasaun ba profisionál saúde sira kona-ba bandu halo konsultasaun iha setór privadu tenke kontribui ba setór saúde, tanba governu investe ona ba rekursu umanu durante tinan naruk nia laran. Informasaun ne'e hato'o husi Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral ba jornalista sira hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira ne'e iha Palásiu Governu. Ministériu Saúde mantein karta sirkulasaun ne'ebé iha, tanba bazeia ba kompromisu nonu governu nian atu reforma setór justisa no reforma funsaun públika. Akompaña ba iha informasaun sira ne'ebé maka sai ne'e, ida sai televizaun halo akompaña iha rona. I ita hotu hatene katak ita hotu iha lei nia okos. Hanesan sidadaun, hanesan mós responsavel másimu ba iha departamentu governamentál área saúde nian, respeita i respeitando ba desizaun tribunál. Maibé, sei la hamate, sei la halakon ba programa ne'ebé mak trasa tiha ona iha nonu governu konstitusionál. Signifika, ita hatene katak durante tinan naruk nia laran, neste momentu governu harii Estadu. I tinan barak nia laran, Estadu investe iha rekursus umanus. Mas kala, ita-boot akompaña, maioria dos profissionais de saúde sira ne'e hetan bolseiru. Signifika governu investe. Entaun, presiza atu halo, kuandu profisionál saúde sira hotu, sira presiza atu retorna iha fatin, atu nune'e, atu bele fó kontribuisaun ba ita-nia rain. Sirkulasaun ne'e benefísiu boot tebetebes ba nasaun ida-ne'e. Sirkulasaun ida-ne'e atu fó aktus, regulariza, fó klareza ba oinsá ita atu aloka profisionál saúde sira tuir fatin ne'ebé mak loos. Enkuantu Asosiasaun Médiku Timor-Leste disponivel atu kolabora ho autoridade kompetente, liuliu ho Ministériu Saúde, atu monitoriza no superviziona ba implementasaun regra ne'ebé konsagra ona iha Dekretu-Lei númeru 13/2012, loron 7 fulan Marsu, ne'ebé altera husi Dekretu-Lei númeru 88/2022, loron 14 fulan Dezembru, kona-ba karreira profisionál saúde. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.